Sálemlesiw hár bir millet dástúri, sálemlespey sóz baslamas hesh biri. Dúnyaǵa kelip tilge pitken ekenbiz, demek, sálemnen baslayıq sózdi. Rayxan gúlleriniń bizler birimiz. Qánekey, miymanlar, keliń kórińiz, meniń balalarım dep maqtap júrińiz, áziz miymanlarım, sálem assalam. Assalamu áleykum, húrmetli ata-analar, mehri dárya ustazlar, qádirli miymanlar hám oqıwshılar. Xosh kelipsiz biziń súyikli Álipbe bayram keshesine. Búgingi bayramdı ashıp beriw ushın sóz mektep direktorı Maxmud Qudretullaev Abduraxmanovichke sóz beremiz. Assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, húrmetli ustazlar, húrmetli oqıwshılarım. Búgingi, minekey, úlken bayram mektebimizde, xosh bol, Álipbem bayramı qutlı bolsın hámmeńizge. Qudayım, usı perzentlerimizdiń quwanıshı máńgi bolsın. Mektepke qádem qoyıp atqanda aq qaǵaz bolıp kelip, sol 34 háripti jazıp, sóz qurap, gáp qurap, minekey, perzentlerimiz mine usı dárejege jetip atırıptı. Ele aldımızda usı perzentlerimizden kóp jaqsılıqlar, kóp jetiskenliklerge erisiwge tileklespiz. Usı keleshekte bir márt insan, bir elge, xalıqqa belgili insan bolıp jetissin, ózlerińizdiń oylaǵanıńızday. Mine, ustazları Rano, Gúlzadaǵa kóp-kóp raxmet. Ele dawam etedi bul, ele birinshi klass, ekinshi klass, tórtinshi klassqa shekem birge islesemiz. Kóp bayramlar bar aldında. Sol bayram hámmeńizge qutlı bolsın, sol jaqsı niyette kórisiw nesip etsin. Kiyatırǵan jańa jıl hám hámmege qutlı bolsın. Sol bayram qutlı bolsın hámmeńizge. Raxmet. Endi ortaǵa búgingi bayram keshesi sebepshileri bolǵan birinshi klass oqıwshıların ortaǵa mirát etemiz. Búgingi Álipbe bayramı menen hámmeńizdi mektebimiz jámááti atınan qutlıqlawǵa ruxsat etkeysiz. Búgingi oqıwshılarımız keshe ǵana mektebimizdiń bosaǵasına birinshi qádemin atqan náwshe balaları edi. Usı qısqa waqıt ishinde olar oqıwdı hám jazıwdı, sanlardı qosıp, alıp, esaplar shıǵarıwdı puqta úyrenip atır. Búgingi jaslarımız azat hám ǵárezsiz Watanımızdıń erteńgi iyeleri. Sol ushın da olar sabaqlarınan jaqsı bahalarǵa úlgerip, ata-analarınıń, ustazlarınıń maqtanıshı boladı degen úmittemiz. Olarǵa búgin bilimler baǵı esik ashıp, olardı bilimli, ilimli bolıwǵa sharlaydı. Jaslardı jetelep bilim baǵına, baslaysız ómirdiń nurlı jolına. Million júrek sıyǵan keń qushaǵına, ájayıp dúnyasız, dúrsiz Álipbe dep. Qáne, oqıwshılar, bizler qaysı aydan baslap oqıwǵa keldik? Sentyabr ayınan. Durıs aytasız. Bizler birinshi bolıp qaysı kitaptı qolımızǵa usladıq? Álipbe kitabı. Onda aramızda Álipbe kitabı joq ǵoy. Qáne, balalar, bayramımızdıń sebepshisi bolǵan Álipbe kitabın ortaǵa shaqırayıq. Sálem, balalar, meni umıtpadıńlar ma? Aldıńızda kórinbeymen ǵoy. Úyrenip barlıq háripti, sulıw jazıp keldińiz be? Kóp sózlerdi túsinip, mánislerin bildińiz be? Qáne, balalar, mennen úyrengenlerińizdi aytıp berińler. Oqıwdı hám jazıwdı, kewilli qosıq aytıwdı Álipbeden úyrendik. Oqıwǵa qádem tasladım, batır boldım, saspadım, ańıma uslap oqıwdı, Álipbeden basladım. Úlkeyemiz ele biz, maman bolıp kelemiz, kóp qıyın jeńemiz siz úyretken háripten. Mektebime baraman, oqıp bilim alaman, úlkeygende er jetip men de ustaz bolaman. Raxmet saǵan, Álipbe, úyrettiń bizge háripti. Hár betinen nur shashqan, kózimizdi sen ashqan. Háribine sulıwlap gápler jazıp bereyin, hár birine men arnap qosıq aytıp bereyin. Háribińdi qurasań, sóz bapta tozań, sóziń qızıq urasań, taqmaq bolar Álipbe. Álipbem bar qolımda, eń birinshi kitabım, jaqsı oqıw jolımda ǵayratımdı jumsadım. Sálem eteyik máńgi saǵan, minnetdar bol, jaqsı jan, sebebi sen insan ushın eń qádirdan qutlı mákan. Adam baxtı miynetten, miynet bolar húrmetke, háy, ádiwli Álipbem, barlıǵın óziń úyretken. Muǵallim ǵoy jolbasshı, ádep seni sol ashtı, oyımızda jol ashtıń, úyrettiń de, Álipbe. Aldıńızda jaslaymız, wádege berip taslaymız, háriplerdi úyrendik, bir shetinen baslaymız. Ertek aytıń, ertek tıńlań, ertek penen til bayıtıń. E háribi men bolaman, meni alıp ertip qaytıń. Nan degende N hárip bar, men bolaman sonda hárip. Nan usaǵan nan bolar, nansız ómir bolmaydı. Ǵ hárip meniń atım, ǵaz ǵarǵalaw qanatım, ǵabızbay úyrenip al, oynansın tawıp al. Ana janım. S hárippen sezgirmen be? Sawat ashıwǵa keldińizler, sawat ta bar, sizler de bar, S háripinen yarlańsızlar. T háripte taraq bar, shashlarıńdı darap al, mektebine bararda aynaǵa da qarap al. Qádirdanım, ustazım, úmitlendim sennen men, Q háribin úyrenip, zawıqlandım sennen men. Meniń atım O hárip, ómir dese kelemen, ómir boyı xalqıma xızmet etip júremen. Meniń atım I hárip, yosh degende kelemen, birge hárip úyrenip, zawıqlanıp esandıq. Háriplerdi yadlaǵannan soń, qurt jutqanda kelemen, Q háribi meniń atım, yadlap alıń shın júrekten. Men degende M keledi, muǵallim de keledi mudam, qol kóterip, belsene turıp, men dep turaman mudam. Meniń atım Sh hárip, shana deseń kelemen, qıs kúnleri muz qatsa, shana aydap júremen. Meniń atım J hárip, jaslıq dese kelemen, jaslıq altın dáwirim, baxıtlıman bilemen. Meniń atım O hárip, ustaz degennen kelemen, eń birinshi ustazım, mudamı eslep júremen. Men G hárippen, Sh-ǵa uqsas bir ǵárippen, sóz basında tura almayman, baslawshılıq bola almayman. Tálimde bar tárbiyada, T hárippen táwir kelsin, ertegim bar zor zıyada, ilim iyre oǵan kelsin. Meniń atım H hárip, Ullı Watan perzentimen, keleshekte ele men ullı shayır. Meniń atım R hárip, ruchka deseń kelemen, ruchkanı qolǵa alıp, sulıw jazıp beremen. P degende parta keler, otırasań sawat ashıp, sharshamastan oqıp kelip, P háribi sizge sherik. Meniń atım L hárip, Lola dese kelemen, Lolagúldey ashılıp, oynap-kúlip júremen. Meniń atım M hárip, miynet dese kelemen, miynetsiz is bolmaydı, onı jaqsı bilemen. Ó degende óner keler, úyrenseń be túrli óner, ónerliniń qolı altın degen naqıldı yadlap alıń. Meniń atım B hárip, balıq deseń kelemen, dárya, teńiz, kóllerde erkin júzip júremen. J degende jańalıq, jańalıqtan danalıq, jolın tawıp isleseń, isińde bolmasın shalalıq. F hárip degen menmen, fabrikalar shıqqan menmen, futbol oyın, fotosúwret dúnyaǵa jayılǵan keńnen. Meniń atım A hárip, ana dese kelemen, ana Watan qımbatlı, onı jaqsı bilemen. S hárip seyilli, oqıwǵa bolıp kelińler, zamanıńa say bolıp, tártipli bolıp, ádepli. Meniń atım H hárip, hápte deseń kelemen, háptede bar jeti kún, onı jaqsı bilemen. Meniń atım Q hárip, xat desem hám kelemen, ájaǵama tezde-tezde xatlar jazıp beremen. Alfavitler shıǵıńlar, izine meniń turıńlar, háriplerge birme-bir aytamız qosıq, taqmaqlar. A hárip dermen de, alfavittiń basıman, 33 háripke de jol baslar joldasıman. B háripte meniń atım, dawıssız ba, házil zatım, meni qossań sóz basına, shıǵar jazǵan xat. D hárip meniń atım, dápter deseń kelemen, dápterlerim kóp meniń, taza uslap júremen. R háripte raxmet aytıladı betpe-bet, jaqsı sóz jarasa adamzatqa sol kerek. I degende ılaydı, oynaǵanda qolaylı, túrli zatlar soǵaman, úyreniwge qolaylı. P háripten bar futbol, júdá qızıq oyın sol, biziń elde sportqa keń ashılıp turǵan jol. S degende sirkos, oqıwshıǵa kerek ol, figuralar sızamız, múmkinshiligi júdá zor. Men kelemen kóp basında, sidik arasında kábim, men bolaman deymen P qasında. Qolǵa qálem uslap, balalar, sulıw etip súwret salıń, hár bir sızǵan súwretińizdi boyap barıń sulıw etip. Meniń atım Sh hárip, saat desem kelemen, saatsız is bolmaydı, onı jaqsı bilemen. Meniń atım B hárip, vrach deseń kelemen, densawlıqtıń saqshısı bolıwdı árman etemen. Meniń atım Z hárip, Z háripte zeyinli, oqıwǵa bolıp kelińiz, zamanıńa say bolıp, tártipli, ádepli. Meniń atım I hárip, ılaq dese kelemen, ılaǵıma tez-tezden ot-jem sap beremen. Meniń atım E hárip. Ustazımnıń mehrine quwanıshlı oynadım. E háribin úyrenip, gúller kibi jaynadım. D háripte dárman bar, kúsh-quwatlı, shaqqanman, oqıp, jazıp, úyrenip, men bir dana bolaman. Meniń atım G hárip, gúl dese kelemen, endi gúlge jaynatıp, gúlletemen elimen. Meniń atım Á hárip, álipbe degende kelemen. Álipbeden kóp hárip qosıp jazıp beremen. P baslanar paxtadan, altınǵa tiyer hár adam, paxta meniń baylıǵım, kiygen kiyimim paxtadan. Ch háripten chay keler, chayım berse chay keler, chayım bergende anamnıń kóli jay bolar. K degende kúndelik, tekseriwshi muǵallim bar, kásipte bar, kitapta bar, úyreniwdi búgin basla. Meniń atım W hárip, Watan dese kelemen, hámme waqıt Watandı shın kewlimmen súyemen. Meniń atım K hárip, kosmos dese kelemen, álem sırın úyrenip, ayǵa barıp kelemen. Meniń atım N hárip, N degende kelemen, hámme zattan qádirli, tirishiliktiń arqawı, nan bolǵan jer abadan. Umıtpayman ustazım aytqan aqıl sózin, ı háripti úyrenip shayırman. O háribi meni júdá quwanıshqa bóleydi, ilim-bilim sırların tereń bilgim keledi. Qızıq kórseń, o derseń, men bolmasa o hárip, qunt penen yadıp úyreneseń, keter edim jarasıp. Tereń bilim iyelew úlken baxıt adamǵa, ı háribin úyrendim, xızmetim sawǵa Watanǵa. Meniń atım B hárip, bala degende kelemen, balalardıń múlgirleri jaynay ber dep tileymen. Hárip deydi meni, anań menen joldasman, geyde járdem beretuǵın inisi, qoldasman. Úyren, oqı, bilim al, jaslıǵıńa qarıw sal. Ó háribi men bolaman, este saqla, yadlap qal. Meniń atım L hárip, lala dese kelemen, lala gúldey ashılıp, oynap kúlip júremen. 34 háripti ózlestirdim bárin de, háriplerdi úyrenip, saqlayman júrek tórinde. Qáne onda, balalar, waqtıńız keldi oylanar, Ana Watan, ǵárezsizlik sózin, Quran quwansın ata-analar. Ana Watan. Muhammed. Mına, toqta, onı ustama, óziń ustap tur. Qolıńa usta, mına qolıńa usta. Mınanı usta, mına qolıńa usta. Beri qolıńa usta, oyaǵın usta. Maǵan jaqınlap. Saǵan arnap, anajan, qosıq aytıp beremen, sabaqlardan bárqulla tórt-bes alıp júremen. Anajanım, men seni sonday jaqsı kóremen, dúnyadaǵı eń sulıw ózińseń dep bilemen. P háripten bar bol. Watan. Raxmet sizge, Watanım, óstim, óndim qushaǵıńda seniń. Raxmet mektepke barǵanım ushın, qolıma álipbe alǵanım ushın. Men qásterlerim gúlimdey, múltiksiz óz ulım dep, qushaǵımda mudamı álpeshlerim, Watanım. Onı uslap attı. Háripler durıslap uslap turıń. Áke. Oho, jaqsı bilip alıpsız, oqıwǵa zeyin salıpsız, háriplerdi úyrenip, barlıǵın bilip alıpsız. Qımbatlı áziz balalar, endi men ketemen, sizler menen dos boldım, onıń ushın kewlim xosh. Joq, joq, hasla bolmaydı. Ayta kórmeń ondaydı. Isti dawam etiwshi keler jańa doslarım. Ayta almadım burlaw, sorawıńız orınlaw. Asıqqan soń ketiwge, umıtıppan aytıp ketiwge. Ózi de áne kiyatır. Atı oqıw kitabı, balalarǵa mudamı ǵamxor bolıp turadı. Xosh bolıń, meniń doslarım. Endi men ketemen, sózimdi men tawıstım. Bárhama meni eske alıń. Balalar, háriplerdiń bárin jaqsı bilip alıpsızlar. Men sizlerden minnetdarman. Mine, meniń qasımda kim turǵanın bilesiz be? Bul oqıw kitabı. Mennen keyingi isti dawam etiwshi oqıw quralıńız. Men sizlerdi usı oqıw kitabına tapsıraman. Assalawma áleykum, balalar! Álipbeden sońǵı ana tilimen, ullı baylıq, tereń bilim kánimen, jaqsı oqı, zeynińdi sal, tıńlap al, sonda ǵana seni maqtap júremen. Balalar, meni de álipbedey etip qádirleńler, taza ustańlar, betlerimdi jırtpańlar. Sap áziz anama, bilim quydıń sanama, sensiz kewlim tola ma, xosh bol, meniń álipbem. Shiyrin jiger sózleriń, ay shıraylı júzleriń, seni qıymay kózleriń, xosh bol, meniń álipbem. Jiger tastı boyımda, saqlansań oyımda, jaynasań kóz aldımda, xosh bol, meniń álipbem. Xosh bol, qutlı kitabım, kóp nárseni úyrettiń, tanıstırıp háripti, taqıldatıp sóylettiń. Ornıńızǵa barıp turıń, sodan keyin. Xosh, súyikli álipbe. Xosh, súyikli álipbe, biz seni umıtpaymız. Keliń, oqıwshılar. Keliń, oqıwshılar. Keliń, oqıw kitabı. Sizden órnek alamız. Sizden órnek alamız. Nápiysa. Keliń, oqıw kitabı, húrmetleymiz mudamı, dos bolsańız biz benen, baxıtlımız siz benen. Keliń, oqıw kitabı, sizden órnek alamız. Ne aytsańız orınlap, haqıyqat dostıń bolamız. Endigi náwbet oqıwshılarımızdıń tayarlaǵan. Ayaq oyın, atqaradı birinshi klass qızları. Bayram aǵa, Nazira apa, kelseńiz, ortaǵa. Assalawma áleykum, húrmetli búgingi bayram májilisiniń qatnasıwshıları, ustazlar, ata-analar, oqıwshılar. Haqıyqattan mine, búgin mektebimizde úlken bayram, úlken shólkemleskenlik baslanıp atırıptı. Demek, bul úlken bayramdı, bayram keshesin shólkemlestiriwshilerge, usı mekteptiń jámáátine, basshılarına úlken raxmet aytamız. Minekey, búgingi balalarımızdı kórip, ata-analarımız quwanıp atırıptı. Bul balalarımız mine, usı mekteptiń abıroyın kóteretuǵınday, rayonnıń abıroyın kóteretuǵınday Qala berse, respublikamızdıń abıroyın kóteretuǵın oqıwshılar bolıp jetilissin, nege, keleshegi aldında ǵoy, Quda berse, usılarǵa áwmetler tileymiz. Hámmege raxmet. Assalawma áleykum, búgingi keshe qatnasıwshıları. Búgin bárshemizdiń shańaraǵımızda 14-sanlı orta bilim beriw mektebinde úlken bir bayram hám úlken toy. Bunıń sebepshisi, búgin balalarımız álipbe kitabındaǵı barlıq háriplerdi úyrenip, bir keleshekke úlken qádem taslap atırıptı. Usı álipbe bayramı menen xoslasıw keshesi hámmeńizge qutlı, múbárek bolsın. Usı háriplerdi úyretken ádiwli ustazlarına sizlerdiń atıńızdan hám ózimniń atımnan úlken minnetdarshılıq bildiremen. Qudayım balalarımız erteń keleshekte mámleketimizge bir paydası tiyetuǵın, usı mektepke bir sponsor bolatuǵın, bir úlken isbilermen, paydalı bir insanlar bolıp jetilissin. Hámmeńizge bayram qutlı múbárek bolsın. Endigi náwbet birinshi klass oqıwshıları atqarıwında Shabandoz ayaq oyını. Jaqsı oynap. Boladı, boldı ǵoy. Oyınımızdıń shárti qıyın emes, ańsat. Tek ǵana sizler mına jerden bir-bir qaǵazdı alasız. Oǵan tek sol qaǵazdaǵı bir soraw bar, soǵan juwap beresiz. Awa, qalǵanı kelgen waqıt. Endi qaǵazıńızdı bir kórip alıń. Qaǵazıńızda ne shıqtı? Mikrofondı ber. Qaǵazıńızda san bar. Bul jerde ata-ananıń balalar menen islesiwin bizler biliw ushın 1, 2, 3, 4, 5 degen sandı aldıq ta, biraq bir sandı eki ret aldıq. Balanıń birinshi kúndegi, ekinshi kúndegi sabaq kestesin ata-ana bile me? Sonı bilejaqpız. Endi házir balalarımız kúnde sabaq kestesin ózleri sala almaydı ǵoy. Ata-ana salıp beriw kerek. Sol ata-ana sabaq kesteni bile me, bilmey me, sol. Kúnde endi kim saladı, sonı bizler bilmeymiz. Bilmese qaramaǵanda, awa. Besinshi kún eken. Matematika, álipbe. Ximiya, biologiya demey me? Tórt saat. Besinshi kún durıs 4 saat boladı, biraq qáte ayttı. Birinshi saat álipbe, ekinshi saat matematika, úshinshi saat muzıka, tórtinshi saat jazıw bolatuǵın edi. Ásem. Men Abilakova Ásem, Janıtaev Maqsuttıń mamasıman. Ekinshi kún. Matematika boladı, álipbe boladı, jazıw boladı. Tárbiya boladı, tárbiya. Tárbiya saatı boladı. Tárbiya. Tárbiya bar ma? Tábiyiy pán. Tábiyiy. Islesiw kerek balalar menen. Balalar menen islesiw kerek. Ekinshi kúni 5 saat boladı. Bul jerde 3 saattı durıs ayttı. Tábiyiy pán menen tárbiya bar edi. Endi ekinshi kún bizler altı ata-ana shıǵarıw ushın bir sandı eki ret jazıp edik. Endi Aynura, sen bileseń be, bilmeyseń be? Al, ekinshi kún. Endi bizler 5 kún oqıymız da, biraq altı ata-ananı shaqıramız da, bir sandı da. Assalawma áleykum. Ekinshi oqıwshılar, birinshi klastan matematika, álipbe, tábiyiy pán, tárbiya, texnologiya. Informatika, jazıw, dene tárbiya. Durıs, úshinshi kúni 5 saat boladı. Durıs ayttıń. Men Seyfulova Baxıtgúl, Shımbet Bekzattıń anasıman. Birinshi kúni keleshek saatı, dene tárbiya, matematika, jazıw ma, álipbe me, endi ekewin birge bolmaydı. Durıs, birinshi kúni 4 saat boladı. Durıs, keleshek saatı, matematika, dene tárbiya, jazıw. Assalawma áleykum, búgin keshemizge jıynalǵan miymanlar. Bul viktorina negizi maǵan mas bolıp túspedi dep oylayman. Sebebi men jumısta bolmawǵa baylanıslı Tórtinshi kún edi maǵan túskeni. Anası kelgende anası taq-taq etip aytıp berer edi negizi. Ózi soraymız. Boladı, yaqshı qatnasqanıńızǵa raxmet. Kishigirim sawǵamız bar edi házir. Qatnasqan bárshege raxmet. Raqamlar bir kúni jan boldı. Birden tartıp toǵızǵa qadar. Eń birinshi bolıp bir keldi. Eń sońǵı da toǵız dárbadar. Nolni taklif qilmadilar ham. Uni raqam bilmadilar ham. Maqtandilar rosa o'zaro. Kelib chiqdi oxir mojaro. Bir raqamlar boshimam berdi. To'qqiz o'rdek ko'ksini kerdi. Yetti desa sirliman dedi. Olti undan qolishmas edi. Sakkiz, besh, to'rt, ikki hamda uch. Maqtandilar, ne so'z bo'lsa puch. Xullas kalom, eng kichik bo'lib, ikkidan ham teng kichik bo'lib, bir sharmanda sharmisor bo'ldi. Barcha raqam ustidan kuldi. Shu payt nogoh nol kelib qoldi. Bir uni shart yoniga oldi. Shu yo'l bilan o'nga aylandi va ayovsiz jangga shaylandi. Hamma nolni yoniga tortdi. Uning qadri qimmati ortdi. To'qqiz mahkam ushladi nolni. 90 bo'ldi, ko'ring bu holni. Shunday qilib nol talash bo'ldi. Raqamlarga qiymat bosh bo'ldi. Shoyad manzur sizga bu qissa, ushbu elur qissadan hissa. Kamsitmang hech cho'pni, xasni ham, toshu kesak, baland pastni ham. Yetti emas, ming o'ylab so'ng deng, nol bo'lmasa, ming ham birga teng. Jáne de aramızda ata-analarǵa sóz bersek, kelip, oqıwshılarǵa degen óz tileklerińizdi bildirip ótseńiz. Ansambl oqıwshısı. Mına balalarımızdıń quwanıshı máńgi bolsın. Mine, sportta, mashaqatlı jumıslarımızda tabıslar tileymen. Mına balalarım baxıtlı bolıp, úlken bir azamlar bolıp jetilsin, mınanday el súygen perzentler bolsın. Jumıslarıńızǵa tabıs tileymen. Assalawma áleykum. Mına búgingi bayram keshesine jıynalǵan mektep jámááti, húrmetli ata-analar, ustazlar, búgingi bayram sebepshisi bolıp atırǵan kishkenelerimizdiń ápshe bayramı bolıp atırǵan eken, hámmeńizge qutlı bolsın. Usı balalarımız keleshekte bir baxıtlı, jaqsı, ullı insanlar bolıp jetisip, mekteptiń, rayonnıń abırayın, ata-anasınıń maqtanıshları bolıp júretin azamatlar bolıp jetissin. Usı balalarımızdı tárbiyalap atırǵan mına mektep jámáátine, húrmetli ustaz, muǵallimlerge usınday mashaqatlı islerinde mol tabıslar, tawsılmas kúsh-ǵayrat, ózlerine bekkem densawlıq, sol shańaraqlarına amanlıq tileymen. Sol bayram hámmege jáne bir márte oń bolsın. Sol mártebelerimiz bálent bolıp, jumıslarımızda tabıslar bola bersin. Hámmege raxmet. Raxmet. Endi birinshi klass qızlar atqarıwında gimnastika ayaq oyını. Sí, sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh, yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, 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 sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven, dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy vacilándola. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam, bam. Sabes que esa beba está... Balalar atqarıwında ayaq oyın «Ándijan polkası». oqıwshılarıma bir-eki awız sóz aytpaqshıman. Sálem, ustaz, degen shiyrin sózleri. Kúlimlegen móldir qara kózleri, jannan áziz, jaqın maǵan ózleri. Súysinip qarayman men oqıwshılarıma. Men olardı nálshelerge megzetip, haqıyqıy shın baǵman bolǵım keledi. Tárbiya berip barsam tınbay gúzetip, sózsiz olar jaqsı miywe beredi. Isenip qarayman men oqıwshılarıma. Bazıda men olarǵa qarap otırıp, deymen, bular Watanımnıń tiregi. Geyde oynap qılıǵına qosılıp, qaytadan men bala bolǵım keledi. Kúlimlep qarayman men oqıwshılarıma. Kámil insan etip ana Watanǵa, qanıq etip bilim sırın úyretsem, zamanǵa say ayaq qosıp qatarda, ozıq etip oy-órisin keńeytsem, shın ustaz bolarman men oqıwshılarıma. Biziń xosh, súyikli Álipbe bayram keshemiz usınıń menen óz juwmaǵına jetpekte. Sózdi juwmaqlaw ushın mektep ruwxıy-aǵartıwshılıq isleri boyınsha direktor orınbasarı Aziza Azamatovnaǵa bersek. Áwelembar, assalawma áleykum, húrmetli ata-analar, áziz ustazlar. Minekey, búgingi xosh, súyikli Álipbem bayram keshesin juwmaqlaw aldında turıppız. Keshe ǵana aq qaǵazdıń betindey bolıp kelgen oqıwshılarımız, minekey, búgin oqıwdı úyrenip atırıptı, hárip tanıp atırıptı, jazıp atırıptı. Aldılarıńızda sonsha xalıqtıń aldında hesh qanday albıramastan bir kuplet taqmaǵın atqarıp berip atırıptı. Usı, minekey, keleshegimiz bolǵan jas áwladtı tárbiyalawda ustazlarına úlken kúsh-ǵayrat tileymiz. Usılar menen birgelikte at jabısıp, olarǵa kómeklesiwge sizlerge de úlken bir densawlıq tilep qalamız. Búgingi xosh, súyikli Álipbem atlı bayram keshemizdi juwmaqlaymız. Minekey, usı bayram keshesi menen oqıwshılarımızǵa ata-analar tárepinen tayarlanǵan kishigirim sawǵası bar eken. Aldımızda Jańa jıl bayramı bolıwına sebepli ortaǵa Jańa jıldıń sáni bolǵan Ayaz atamızdı birgelikte shaqıramız. Oqıwshılar, qánekey, Ayaz atanı shaqıramız birgelikte. Bir, eki, úsh. Sálem, balalar! Biyik-biyik tawlardan, qalıń-qalıń qarlardan sizlerdi saǵınıp keldim ǵo. Sizlerdiń qosıq taqmaqlarıńızdı esitip keteyin dep keldim. Sizlerge kóp qımbat bahalı podarka ákeldim. Ǵana qarasa, oyınshıqlar taǵılǵan, neshew eken sanasa. Ana bir eken, dal ortada júr eken, awzı bası júr eken. Arıslan. Sonıń menen, qádirli miymanlar, búgingi bayram keshemiz óz juwmaǵına jetti. Dıqqatıńız ushın raxmet. Jaqsı kúnlerde kóriskenshe, xosh, saw-salamat bolıń. Húrmetli ata-analar, родительler, kettik. Kettik, kettik, balalarımızǵa estelikke súwretke túseyik. Súwret degen tariyx degen, ata-analar. Adam qatnasıwda súwretke qoyayıq, ata-analar. Muǵallimler menen ata-analar túsireyik qáne.